אז מיר לייענען לך לך זעען מיר אז ס'זענען געווען צוויי כריתות ברית. איין כריתת ברית איז געווען וואס מיר רופן דאס אלע בין הבתרים. אני השם אשר הוצאתיך מאור כשדים לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. זאגט דער פסוק ביום ההוא כרת השם את אברם ברית לאמר לזרעך נתתי את הארץ הזאת מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת. א צווייטער כריתת ברית ווערט דערציילט אין דער לעצטער פרשה פון לך לך. ויהי אברם בן תשעים שנה ותשע שנים, וירא ה' אל אברם ויאמר אליו אני קל שדי אתהלך לפני והיה תמים, ואתנה בריתי ביני ובינך וארבה אותך במאד מאד, און ווייטער וויי זאגט ער והקמותי את בריתי ביני ובינך ובין זרעך אחריך לדורותם לברית עולם להיות לך לאלקים לזרעך אחריך, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם והייתי להם לאלקים. ויאמר אלקים אל אברהם ואתה את בריתי תשמר, זאת ברית אשר תשמור ביני וביניכם ימול לכם כל זכר. און עס ווערט געגעבן די פרשת מילה. און דער רבונו של עולם, אינטערעסאנט, שטרייכט אונטער אז אפילו ישמעאל דארף אויך געמל'ט ווערן, אבער אין דעם ברית גייט ער ניט אריין. ולישמעאל שמעתיך און וברכתי אותו ופריתי אותו והרביתי אותו מאד מאד, אבער ואת בריתי אקים את יצחק אשר תלד לך שרה למועד הזה בשנה האחרת. ארץ ישראל איז שוין אוועקגעגעבן געווארן אברהמען אין דעם ערשטן כריתת ברית, אין דעם ברית בין הבתרים, ביום ההוא כרת ה' את אברהם ברית לאמר לזרעך נתתי את הארץ. עס שטייט ניט אויף ווי לאנג, און עס שטייט ניט אויף אייביג. ביים צווייטן כריתת ברית שטייט שוין ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך את כל ארץ כנען, צוויי ווערטער צוגעלייגט לאחוזת עולם. איין וואונדער איז פון ברית בין הבתרים וואס ארץ ישראל האט געווארט אויף אונז. דער מדרש זאגט והשמותי אני את הארץ, זאגט דער מדרש זו מידה טובה לישראל, דאס איז א ברכה, שאין אויבים נהנים מטובה, די פיינט וועלן נישט קיין הנאה האבן פון ארץ ישראל. אין דער געשיכטע פון ארץ ישראל איז דא א מערקווירדיגע זאך וואס איז אומפארשטענדליך ווען מען באטראכט דאס אין דער פערספעקטיווע פון דער אלגעמיינער געשיכטע. איר נעמען די יארן למשל דעם זיבעצטן יארהונדערט און דעם אכצעטן יארהונדערט און דעם ניינצעטן יארהונדערט זענען געווען יארן אין דער אלגעמיינער געשיכטע פון גרויסע קאלאניזאציעס. די אייראפעאישע פעלקער האבן קאלאניזירט גאנצע קאנטינענטן. מיר דארפן נישט גיין ווייט, דער אמעריקאנער קאנטינענט איז קאלאניזירט געווארן אין זיבעצטן און אכצעטן יארהונדערט און נאך אין ניינצעטן אויך. דער אמעריקאנער דער צפון קאנטינענט, קענעדע און יונייטעד סטעיטס, און דער דרום האלבער קאנטינענט, די לאטיינישע מלוכות. מ'האט קאלאניזירט אין די יארהונדערטן אויסטראליע, סאוט אפריקע, ניו זילענד, פארשידענע קאלאניען, פארשידענע לענדער, גאנצע קאנטינענטן. און די גוים האבן זיך ארויסגעוויזן אלס זייער פעאיגע קאלאניזאטארן, איי מין, דער גרעסטע וואונדער האט געוויזן די פאראייניגטע שטאטן אמעריקע, גענומען א ווילדן קאנטינענט און מען האט עס ציוויליזאטאריש אנטוויקלט אין משך פון אפאר הונדערט יאר אין די טעכנאלאגיש און ציוויליזאטאריש די אנטוויקלסטע מדינה אין דער וועלט. און ס'איז א מערקווירדיגע זאך, ארץ ישראל האבן אסאך מלוכות געוואלט קאלאניזירן. סאך. זינט פון די קרוסעידס אן, וואס איז געווען די קרוסעידס, ווער עס ווייסט די געשיכטע, איז געווען א פארזוך צו קאלאניזירן ארץ ישראל דורך קריסטן, און ס'איז נישט געווען גלאט א פארזוך וואס איז איינמאל פארגעקומען און מען זאגט א אבענטויער, אן אדווענטשור, און איר ווייסט דאך וויפיל קרוסעידס זענען געווען, עס האט זיך געצויגן אזוי אין משך פון אסאך יארן, און זיי האבן נישט מצליח געווען צו קאלאניזירן ארץ ישראל, זיי זענען דורכגעפאלן. ארץ ישראל איז געבליבן וויסט. פאקטיש די קריסטן האט מען פארטריבן. נאכער האבן ווייזט אויס די מוזולמענער האבן געהאט א ביציאונג צו ארץ ישראל. וואס די מעשה זאל ניט זיין, די קריסטליכע ביציאונג צו ארץ ישראל פארשטייען מיר, די מוזולמאנישע ביציאונג צו ארץ ישראל פארשטייט מען ניט. די מעשה הייסט אז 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 מוחמד איז ארויף אויפן הימל פון הר הבית, ער איז געקומען צו פליען פון מעקא אויפן פערד און פון דארטן איז ער ארויף אויפן הימל. אבער ווי דאס איז, אבער זיי האבן א רעליגיעזע ביציאונג צו ארץ ישראל און זיי האבן איר אויך פרובירט צו קאלאניזירן, פון אומאר'ן אן, פון אומאר, דער ערשטער געווען אומאר, איר זעט דאך אז דער טעמפל אויפן הר הבית זייערע, דער מאסק אויפן הר הבית, איז איינע פון די הייליגסטע פלעצער ביי זיי, און זיי זענען אויך דורכגעפאלן. אין ניינצנטן יארהונדערט. ווער עס ווייסט די געשיכטע פון דייטשלאנד, פון דעם דויטשן רייך, פון ווילהעלם, האט זיך ווילהעלם ארומגעטראגן בשעת ער האט געוואלט בויען די באגדאד בערלין באן, האט ער זיך ארומגעטראגן מיט די חלומות צו קאלאניזירן ארץ ישראל, און דייטשן זענען אויסגעצייכנטע קאלאניזאטארן, דייטשן האבן קאלאניזירט אסאך מדינות אין אסאך סטעיטס אין אמעריקע, וויסקאנסין איז כמעט קאלאניזירט אינגאנצן דורך דייטשן, און אזוי ווייטער. און ער האט יעמאלט געגרינדעט די די קאלאניע שרון, שרונה, לעבן תל אביב, זי איז איצטער א טייל פון תל אביב, די קריה זיינע, און ס'האט אויסגעבראכן די ערשטע וועלט מלחמה און די קאלאניזאציע ארבעט האט זיך אפגעשטעלט. און ס'איז מערקווירדיג אז ארץ ישראל איז געבליבן פרימיטיוו מער ווי אלע אנדערע לענדער. עגיפטן איז אסאך מער אנטוויקלט ווי ארץ ישראל, סיריע איז אסאך מער אנטוויקלט ווי ארץ ישראל געווען, ניט איצטער, כ'מיין איידער אידן זענען אריין, איראק איז געווען מער אנטוויקלט ווי ארץ ישראל, ארץ ישראל איז געווען, דער אראבער איז געווען דער פרימיטיווסטער, דער ווילדעסטער, דער אמווייניגסטן קולטורעלער, און די לאנד, איך געדענק נאך די לאנד פון 1935, מיט צוואנציג יאר צוריק, איז די לאנד געווען נאך וויסט, שטיינער און און פארברענטע פעלדער, מער האט ער ניט געזען, און זאמד און וואסער, מער האט ער ניט געזען. און עפעס אידן האבן א כח, אט די בערג וואס האבן זיך ניט געעפנט צו אנדערע, עפענען זיך צו אידן. און איר פארשטייט דאך, ווען ארץ ישראל וואלט געווען קאלאניזירט, ווען ארץ ישראל וואלט אנטוויקלט געווארן אין א ציוויליזירטע לאנד, וואלטן אידן קיין טשאנס ניט געהאט צו קומען דארטן צוריק. איז דער והשמותי אני את הארץ האבן חזל זייער שיין געזאגט, זו מידה טובה לישראל, אזוי זאגט דער ספרא, שאין אויבים נהנים ממנה, די גוים די ארץ ישראל האט זיי ניט קולט געווען, חזל האבן געהאלטן אז קאלאניזירן א לאנד איז קליטה, די לאנד דארף אבסארבירן, איינשלינגען, און ארץ ישראל האט א מדה וועמען זי וויל ניט קען זי אויסשפייען, והכות ותקיא אתכם הארץ, זי וועט אייך אויסשפייען. און דערמיט איז באמת, זאגט עס רבי איסידור, דאס איז דער פסוק אין איכה, על הר ציון ששמם שועלים הלכו בו, פירט ער אויס ווייטער, אתה ה' לעולם תשב כסאך לדור ודור. וואס איז דער קשר צווישן ביידע פסוקים? זאגט רבי איסידור אין בית הלוי, דאס איז די ראיה, על הר ציון ששמם, דורך הונדערטער טויזנטער יארן שמם, מענטשן ווילן איר קאלאניזירן, מענטשן ווילן איר פארוואנדלען אין א בליענדע לאנד, אין בליענדע גערטנער, אין א גן עדן, און עס איז נאך אלץ שמם, שועלים הלכו בו, איז א סימן אז קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, אז אתה השם לעולם תשב, כסאך לדור ודור, אויב עס וואלט קיין קדושת הארץ ניט געווען, קיין אייביגע קדושה, אויב עס וואלט דער אתה השם לעולם תשב כסאך לדור ודור ניט מקוים געווארן, וואלטן מיר געקענט די שטיינער פון ארץ ישראל פונקט אזוי קאלאניזירן ווי די שטיינער פון די סטעיט אוו ניו יארק, סטעיט אוו ניו יארק האט אויך אסאך שטיינער. און באמת הייסט דאס אז דאס לאנד איז געבליבן לאיאל צום אידישן פאלק. און פאר דערפאר האט רבי יהודה הלוי הייבט אן א מערקווירדיגן זיין זיין פיוט, זיין קינה, וואס מיר זאגן אלע תשעה באב, איינע פון די וואונדערבארסטע פערל אין דער אידישער ליטעראטור, ער זאגט ציון הלא תשאלי לשלום אסיריך, וואו שטייט אין תנך אז ציון פרעגט זיך נאך נאך אידן? וואו שטייט דאס? וואו עס שטייט? וואו שטייט עס געשריבן? אין די חרוב'ע בערג פון הרי יהודה, אין די מדבריות פון נגב, אין די וויסטקייט און אין די שוממות הארץ דורך טויזנטער יארן וואס האט זיך ניט געלאזן קאלאניזירן. איר פארשטייט? אין דעם באגריף האבן אידן האבן א מערקווירדיגן אויסדרוק וואס אין קיין ליטעראטור איז עס ניטא, אין קיין שפראך איז ניטא. ס'איז דער אויסדרוק פון אן עגונה. עגונה איז א טראגעדיע, יע. אלמנה חיה. ס'איז טראגעדיע. אבער אין עגונה שטייט ניט נאר א טראגעדיע אין דעם ווארט עגונה. אין עגונה שטייט א גרויסער עטישער באגריף. דער באגריף פון לאיאליטעט, פון ווארטן, פון אייביגן ווארטן. ווארטן, מיין מיין לעבן לויפט פארביי, יארן גייען ווייטער, און די פרוי ווערט עלטער און עלטער, און זי וועט ניט האבן קיין שאנס חתונה האבן נאכאמאל, און מען ווארט און מען ווארט אויפן בעל נעורים. דאס איז באמת דער באגריף פון עגונה. ס'איז א עטישע נארם שטייט באהאלטן אין דעם ווארט עגונה, און ארץ ישראל איז אן עגונה וואס ווארט אויף איר בעל. ווער האט געשאפן דעם וואונדער? אט די מערקווירדיגע וואונדער פון א לאנד, א טויטע לאנד, א לאנד פון שטיינער און זאמד און וואסער, זאל עפעס האבן א צובונד צו צו א ווייטן, צו א ווייטן בעל נעורים וואס שוין טויזנטער יאר אוועק. דאס איז געווען דער כריתת ברית בין הבתרים. לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול נהר פרת.